Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ze keén asó añár Rohingya zati bái boin, acá gorír fottíek zon aram asó bóli, alhamdulillah, añíyo aram así. Aijja onorár muúntu areggúa bidiyó loi aiccóm de, aijjar bidiyór mazé añára foriyúm de dui hórof milaiyaré, añára yar age fottí eggúa hórofor mazé hórkot lagaiyaré fori saiyí, aijja foriyúm de dui hórof milaiyaré, duwa duwa hórof milaiyaré foriyúm de, buijjó né ze? Tóile kúla hale anctawá hórofor mazé añára lagai foriyúm de yá. A, ba, ta, tha, há, fa, da, dha. E anctawá hórof inor mazé dui hórof milaiyaré hórkot lagai fori saiyúm de, hézo foriyúm de, buijjó né ze? Tóile añára cúru gorí, ottún mikká aiccúm fori foriyaré. Tóile sai. Bismilláhir rohmánir rohím. A afór a, ma afór ma, ama. A ifór i, ta efór te, ite. A ufór u, ra afór ra, ura. A efór e, la afór la, ela. A ofór o, la ifór li, oli. Ama, ite, ura, ela, oli. Ama maní sukór mazé ama ídua híba. Ite maní ite en hoóde íbaré. Ura maní gorur ura. Ela maní ela dim, ehón dibén hodúa ela eri. Oli maní hoindóre oli dodúa, hé oli híba. Toi yárbaade ba loiyaré fori sai, ba afór ba, la ufór lu, balu, ba efór be, na afór na, bena, ba ufór bu, ra afór ra, bura, ba ifór bi, na afór na, bina, ba ofór bo, la afór la, bola. Tóile moton balu, bena, bura, bina, bola. Balu maní balu, bena maní bojar kilo bana dua bena, bura maní hóraf, bura ariya. Bina maní bina kusúr, bina kusúr en hodúa bina kusúr. Bola maní bola musibot, iriya musibot. Ta loiyaré fori, ta afór ta, ra afór ra, tara. Ta ifór ti, ta afór ta, tita. Ta ufór tu, la afór la, tula. Ta efór te, la ifór li, teli. Ta ofór to, la afór la, tola. Moton. Tara, tita, tula, teli, tola. Tara maní asmanor tara, tita maní tita, tula maní tula ariya, balicór tula, teli maní gorur teli, goru moicóttu tákode teli, tola maní góror tola, ze honó tola ariya. Tha loiyaré fori, tha afór tha, na afór na, thana. Tha afór tha, la afór la, thala. Tha ufór thu, na afór na, thuna. Tha efór the, na afór na, thena. Tha ifór thi, naiya afór ya, thiya. Thana, thala, thuna, thena, thiya. Thana maní thanon, thala maní thala mara dua thala, thuna maní thunon, thena maní zólir thena, thiya maní thiya ariya. Toi yárbaade há loiyaré, há afór há, la afór la, hála, há afór há, na afór na, hána, há afór há, ma afór ma, háma, há afór há, na afór na, hána, há afór há, fa ifór fi, háfi, hála, hána, háma, hána, háfi. Tóile hála maní hála ariya, dor maní hála rong eriya hála. Hána maní hána, gom no hána en hodúa. Háma maní thiya háma dua, e hámon. Háma maní hámon, háma ari. Toi hána maní hána ari. Háfi maní háfon. Maincé háfe dua, gír gír háfe dua ibáre háfi. Toi yárbaade fa loiyaré, fa afór fa, na afór na, fana. Fa ifór fi, ta afór ta, fita. Fa ufór fu, ra afór ra, fura. Fa efór fe, ra afór ra, fera. Fa ofór fo, ra afór ra, fora. Fana, fita, fura, fera, fora. Fana maní fana de dua, guru fana de de, guru fana de ibáre. Fita maní fut fita. Fut fita hodúa fita. Fura maní fura ariya, furi zagói dua fura ar hodiri. Fera maní fera ari, doriyar mazé táke dua hálor mazé fera táke ibáre. Fora maní foron. Da loiyaré sai, da ifór di, ba ifór bi, dibi. Da ufór du, na afór na, duna. Da efór de, ra ifór ri, deri. Da ofór do, la afór la, dola. Dana, dibi, duna, deri, dola. Tóile dana maní dana, dibi maní dibi en hodúa don eri, dibi, don. Duna maní duna ariya. Duna maní digun eriya, dabol, dabol. Toi yárbaade deri maní deri gorón eri, deri goré dua deri. Dola maní dola ari, dola mara dua dola. Dha loiyaré, dha afór dha, la afór la, dhala. Dha ufor dhu, la ufor la, dhula. Dha efor dhe, ba ufor ba, dheba. Dha ufor dho, la ifor li, dholi. Dha ufor dho, la ufor la, dhola. Dhala, dhula, dheba, dholi, dhola. Dhala mani dhala ar, yá zu dhala asé de dhala, dhula mani dhula ar, dheba mani dheba masé de dheba, dholi mani dholon, dholi mani, mani in dholi en hoó de dholon iri, dhola mani hoó de dholon, dhola dholi iri mani. Tóile amattú lan leká iín asé na, amattú iín duwá duwá milai diya, buijjó né? Duwá duwá milai hotá banai de. Tóile sai, alu, talu, thala, thula, tara, tura, tita, mita, tola, gola, oli, toli. Tóile aijja sobok óiye de eddúr, tóile onora intú saiyóre cíkiba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.